โอ้ย FK Simulator สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับปิดไลฟ์กี่โมงครับดึกอยู่ครับปิดไลฟ์ดึกอยู่สวัสดีทุกคนนะครับผมปิดไมค์ไว้ปะเนี่ยไม่ได้ปิดโอเคเล่นด้วยลูกพี่ได้เลยครับผมเดี๋ยวให้ลิงก์วีไปหาคนแบกครับผมไม่ใช่มาส่วนใหญ่เกมอีเวนต์น่าจะเป็นอีเวนต์ AFK นะผมก็มาไลฟ์แบบเล่นเล่นเปื่อยอันนี้ทำอะไรอ่ะได้อะไรวะกดแล้วได้เลยมีคายมีเซตแนะนำไหมครับเนี่ยตอนนี้ผมลงกับใครก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์วีไว้ให้เด้อเอ๊ะลิงก์วีมาเล่นนั่นได้ปะกิจกรรมได้ปะมีใครรู้ไหมลิงก์วีเล่นกิจกรรมได้ไหมถ้าเล่นได้ก็จะแปะไว้ให้แล้วกันแปะไว้ก่อนจะแปะไว้ก่อนอุ้ยถึกเกินอุ้ยตัวอะไรวะตีได้2,000ดาเมจตีโคตรแรงเพชรจะหมดก็เพราะอีเวนต์เนี้ยเนี่ยทุกคนระวังด้วยอีเวนต์ชั่วร้ายมากแม่งเสียเพชร300เพื่อแลกกับอาวุธแล้วผมแบบเชยเอ้ยกูดาเมจก็ตันอะไรก็ตันแล้วกูต้องมานั่งสุ่มโอ้โอ้โอ้พี่ชิบเยอะพี่ชิบแบ็กโฟร์บัตวางจำหน่ายวันนี้แล้วเวท bro โอ้ยไม่แตกอะเวสเตจ20ไม่แตกมันโหดอะไรขนาดไหนสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับโอ้จบละมันได้อะไรมั่งเนี่ยเมื่อเช้าเล่นไปแทบไม่ได้อะไรเลยผมเลยไม่ได้เล่นเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าถ้าตอนนี้ก็ Welcome ดูการฟาร์มแบบเอวิตามเพราะตอนนี้ก็เบื่อไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วไหนได้ของอัปเกรดปะได้ของอัปเกรดอ๋อเสร็จโจนี่เลยอัปกระทา
อัพกระทาหมดแล้วเหรอใช้เปลืองใช้ได้นะโอ้164โอเคเดี๋ยวไปเซิร์ฟบีนานๆทีไลฟ์เหรอหรือผมไม่เห็นก็ไลฟ์ไปอาทิตย์ที่แล้วนะเอ้ยวันศุกร์ดิเอ้ยวันศุกร์ก็ไลฟ์แล้วก็4 วันที่แล้ว3 วันที่แล้วก็ไลฟ์เพิ่งกลับมาครับผมใกล้จะได้ไลฟ์ทุกวันแล้วใกล้จะสอบเสร็จแล้วเอ้าไปเอามาร์คผิดแปลงไปมาร์คอีกอันหนึงเฉยเลยโอเคมาร์คใหม่ละก็ตอนแรกว่าจะไลฟ์สัปดาห์แล้วไม่ก็สัปดาห์นี้ก็จะมาไม่กี่วันพอดีว่าอีเวนต์มาพอดีก็เลยต้องลองหาคนเล่นครับอีเวนต์เล่นไม่ครบคนสักทีหาคนแบกต้องพูดอย่างนี้ว่าหาคนแบกน้องเป็นไงบ้างเพชรพี่จะหมดแล้วน้องโกโจ6 ดาวยังไม่ได้ทำเลยเอ้ามันเข้าผิดอันเมากาวอีกเดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จัดตัวละครใหม่กันเอา6 ดาวไปน่าจะ6 ดาวไปดีสุดมั้งเอาเดทโหนดไว้ดีกว่าไอพวกที่ไม่มีนี่คืออันดิสตอไปเลยเอ้ยอันดิสตออะไรล่ะเอาบักอ่ามีไหมซอสอาร์ตมีไหมซอสอาร์ตใช้ดาบโอเคใช้ดาบสุ่มดีครับโอ้ได้ดาบอีกอันหนึงถือว่าดีงั้นพี่ก็อืมคือเกลือมากเลยอะคือเพชรแม่งจะหมดแล้วเนี่ยไปพร้อมยังเลย let's fucking go bro มันไม่มีเวลาบอกเลยนะประเด็นอะสมมติไป 15K ละเพชรจะไม่มีอยู่แล้วเนาะเพชรก็ของก็เคยดาเมจเคยก็ตันสุ่มรออัปเดตหน้าดีกว่าเก็บไว้ก่อนแม่งไอ้ดวงยิ่งซวยอยู่ดวงคนเรามันไม่เท่ากันเอาไม่ใช่เห็นคนเขาท้อกับการทำ legendary อาวุธกันก็ผมไม่รู้ว่ามันหมดไปเยอะขนาดไหนในการทำ legendary นะก็รู้สึกว่าออกยากใช้ได้นะพวกเด็กน้อยโอ้มาแล้วเอานี่เว็บไหนไม่รู้มั้งเอ้ยใครส่งอีเมลอะไรมาอ๋อไม่ใช่อย่าลืมใช้ชื่อลำกินหมูไงเลยลั่น
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับรับรับอีกคนหนึ่งโอ้โหเราจะคิดว่าจะไปถึงสเตจไหนดีเนี่ยผมว่าคิดน่าสเตจสัก30ไหมเฮ้ยอึ๊บกดแล้วได้อะไรวะทุกคนกดแล้วมันได้อะไรวะมีใครรู้ไหมกดไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่ขึ้นหน้าจอผมยังไม่รู้เลยว่ากดแล้วได้อะไรเวลตัวละครเกี่ยวกับดาเมจไหมในกิจกรรมอ่ะพี่คิดว่าไม่เกี่ยวนะเกี่ยววะเกี่ยวที่อาวุธเวลตัวละครไม่เกี่ยวเกี่ยวที่อาวุธแค่นั้นอาวุธกากก็นั่นแหละทำได้แค่นั้นคือแบบใครไม่มีเพชรก็ต้องทนเล่นนะพี่คิดว่านะคือว่ามันใช้เพชรมากเลยอีเวนต์อะในการสุ่มหาพวกอาวุธอะที่แต่ละตัวละครแบบจำเป็นใช้อะปัญหาเรื่องอะไรวะเนี่ย High Energy Striker ไม่อ่าน Bro what the fuck เฮ้ยทันปะเนี่ย40วิทันเว้ย FF what Bro what the fuck อย่าพิมพ์คำนี้ในช่องพี่ไม่ดีไม่ดีเอาตายเฉยพบคนนอนสโลปคนหนึ่งขี่มาใส่เล่นละเฮ้ยอุ๊บกดแล้วมันได้ท่าอันติเมตอะอีเวนต์ชวน AFK ครับอีเวนต์นี้โอ้ยบักอันนี้ตีตัวอะไรเนี่ยวัดโกคูโปอ่ะอ๋อวิญญาณโกคูอ่ะวิญญาณซูเปอร์ไซย่าวิญญาณโป๊ what the fuck งงหลาเลยอันนี้อะไรอะดูแข่งอะนั่งอันนี้ทีมอะไร NU West BM ฟึกสไนเดอร์นะฮะใช่ครับ ฮึบ Mid, he tries to catch somebody off guard and get a nice little pick, but doesn't manage to make that happen. A little bit of a spray through over a short means that Crossmine is down to 62 HP for the moment. Softening him up, and Allow gets yet another nice shot. Tailwinds away just in case there's a double peek. We do not see that come through. Now it's going to be the Blade Storm popped. Voids, paint shells, both updrafts now. เดี๋ยวผมแบนแชทในโทรศัพท์แล้วกัน Have been huge. Showstopper gonna fly YouTube out. ไม่ Both YouTube of them. Spike down Huge shot from the side of YouTube Jitter, อ๋อไม่ใช่ great use. Manages to get the 2-for-1 special with the rocket. Frostmine still alive with low HP. He's looking for Solo, who just can't quite steady his ผม aim. ไม่ได้กด It's clipped อะ to ไร the ก็พลา skull ด by sorry that ด้วย Vandal.
He goes down, and now it's just on Perry, who's just making his way into showers. And in this 1-2-3, it seems like เราก็ต้องให้ผู้ชมได้ดู utilizing 2 of their ultimates that สิ่ were งที่ online. ผู้ชมบอกไม่ They อยาก have stabilized. 5 seconds remaining. Perry would need to kill both. They can't even get the first. Frostbind comes up with 3 kills, and boom, fighting 8 rounds in the half so far. Last round before the switch. Yeah, this What is the just a fuck, little bro? bit kind of concerning to me that New Turn doesn't Only a really have the well, a lot of bit concerning, but I mean, in that ตกใจเลย New Turn doesn't really read their situation super well. They get those opening kills, that's nice, but you know, stacking up for the Rocket, not the best. They're still sitting on both the Viper's Pit and the Rolling Thunder. So, you know, maybe there's the potential you could, if somebody pops off, you could build up a second one. Instead, you're just sitting on these ults, getting no value out of them, and losing อ๋อ rounds. ผิดอัน And there's the cost But you of can't using that change. tailwind early. I mean, allow just kind of doing it predictively in case there was going to be that no peak. But had he not done that, you know, we know and with hindsight and with our, you know, just kind of being able to see through everything, he had to realize that nobody was there trying to trade that back. He would have been safe. He would have been able to exit. Rolling Thunder at the ready, but allow goes ahead. ถ้าอาวุธคอมมอนแล้วอีโวเวลจะหาย But he manages to ไหม keep อ่ะ that out นี่ยังไม่ได้ลอง first. นะ Tickets, however, comes up with 2, takes เพราะ out เพิ่ง the มาเล่น asset, เอง follows ผมเพิ่ง up มาเริ่ม with เล่น the เอง race. And now it's going to be Suggest using a Viper's Pit of his own to go ahead and lock down this site, try to make it Spike impregnable planted. for Boom so that อันนี้ New คือ Turn เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะ 4th round here in the half. Yeah, of course, last round of the half, so no reason to not go for this for Boom. This time around, yeah, Eeyore is going to come in behind Solo. Solo leaves it right as Eeyore comes through. He's got that lockdown. We'll see what kind of position he could maybe get in. เออ It's โอ้ going to be wallbang. กดไม่โดนมัวแต่ Making his way up through elbow, manages to find Perry. Takes a spray in behind him just in case somebody's creeping up through that slight little bit of smoke. But here comes Eeyore. He finds Suggest. The smoke's going to go down. And it's a lockdown right in the center of the point. Frostbind gets young. And now is just Solo. He hears the defuse get started. Push him off in time. Gets the kill. Now looks to play this patiently. He knows that he didn't get the half. He knows that this is going to explode. Solo will go ahead and get a second kill in the round just for good measure as he clutches it. Switching sides. New Turn afloat. I mean, just what an incredible attempt here from Eeyore and Frostbite. Very nearly upending New Turn in the final round of the half. I mean, that was way closer. wonderful. That was way wonderful. Closer than you would have ever anticipated. Beautifully piloted by them. Oh, ดูจอเล็กไป I thought they had it there for a second to kill him. Once that lockdown went down, I'm like, well, here we go. Like, ดู it's ผม going to ดู be จอ 9 to เล็กบวกกับ 3. เล่น And I'm like, well, then we curse Boom. ถ้า So มี it's 2 จอนี่ okay. คือเยี่ยมเลยผมแบบซ้ายห Yeah, นึ่ง that ดู didn't go so well for F4. อีกขวาหนึ่ง So I คือ don't แบบ know. เยี่ยมเลยอะ Doesn't seem to work for Korea, man. I don't think we got that magic. I think we just need to win games if that's what we're going to happen. But I tell you what, this... we're uncursable, but we're not unbeatable. We've learned that. Yeah, exactly. Well, I mean, dude, all around, Boom. Just a phenomenal half. Again, doing their homework on New Turn, knowing that they like to fake, knowing when they like to do it, reacting to it จะลองอัพให้ nicely, ดูแล้วกัน knowing เดี๋ยวผม when ไป to ดู save their guns, สเตจ frankly, 20 ไม่ knowing ไหว when อะแม่ง rounds are over and backing off, เลือดยังโห you know, ดเลยตัว managing อะไร their วะเนี่ย economy so บลี nicely ด that เหรอ they basically had assault ไม่ใช่เรื่องอะไร rifles อ่ะ all through after the bonus. ไม่เคย They ดู won the first เรื่อง three ผี and ด้วย never were really challenged too much after that. Alright, a little bit of a one-way smoke set up there at Showers. Gonna see if anyone's peeking forward. วันนี้เริ่มแข่งยาวมาถึงที่ No, they will not. They're looking to play this out somewhat patiently. Hawk goes out, but with how many nebulas are up, there's no one to blind. But are they going to be prepared? At least he's creeping forward. 14 อ้าวทามิ่ง They actually don't turn around, but all of a sudden, 3 kills come in for New Turn. Frostbind flips. First can have Blaze go down. It's just Eeyore on his lonesome. Doesn't manage to get anything done there, and the pistol round this ทัน time ไหมครับ will go the ห way นู of ยัง New ไม่ถึง Turn. ครึ่งหลอดเลย That's 40 วิ a huge pistol win for New ตัวนี้ Turn มัน to โหด get จัง this defender's side ต้อง going. มี Let's อาวุธ see if they can แบบ maybe, you know, right the ship, get kind of in the hands of ถ้าสุ่ม their own 50 players, แล้ว the นั่งทำเป็น confidence, the momentum, the things that they were เออ lacking ถ้าสุ่ม until 50 ดีก probably ว่า 300ไหม about the second half of that first half. So it's going to be ตัว a จาก couple Soul Spectres. Eater โอ Well, เค you'll see ครับ this ขอบ with คุณค New รับผม Turn where it's kind of like 2 Spectres. If players are able to keep their เอ ghosts, อ they'll ว่ะ just น่า hang คิด on ว่า to them. 50 แล้วก็นั่ง Try อีโว to, อีโว you know, จาก fake a ขาว little ไป bit extra, เขียว try to, เขียวไปม่วง kind of creep เอ forward a อ little มัน bit สุ่ม with แค่ that 50 เพชร economy ผม if ไป they สุ่ม can. 300 เพชร Now น่าคิด Boom อยู่เหมือนกัน going to be on the eco. Feels like for the first time. โง่พูดอย่างนี้โง่ผมโง่ Yeah, pretty much. Gonna be the only time that they've really
been on the back foot. I mean, a little bit of awkwardness at the very beginning of the map with the economies on both sides, where we weren't seeing, full buys coming out, but allow. I mean, what are you gonna do when he's nailing shots like that? It says, I'm just gonna hold on to the ghost, have my armor. Parry as well with the Spectre. It's gonna be outgunning. Finds E. แซดเลย You can see น่าจะ first สุ่ม hitter แบบ trying to push through 50 on แล้ว that ก็ไป Yachty. ทำ Gets enough น่าจะ space, คุ้ม but กว่าปะ Yachty's able to get out and avoid ได้ any เขี่ยวันหนึ่ง damage หรือเปล่า himself. หรือเป็น Parry gonna get healed up a bit. That fault line. 52 It's Parry. He has to wait. Dog's gonna help buy him some time 300 though. 300หาร5เนี่ยเหรอ15 ครั้งเหรอตกเลข One enemy Now remaining. 6 coming ครั้ง in, nice dink there from Solo. We'll find cross final. Lose suggest. 6 ครั้ง But allow ได้คอมมอน go ahead. Starts 80 the round off with the first blood. Gets the finishing kill as well onto Asterisk. ผมว่ายังไงก็น่าจะคุ้มกว่าปะสุ่มคอมมอนแล้วเอาไป There's I'll be something- I when have I a have statistic it. in my brain, but I'm wondering if I want to It's speak about it into existence. 3 Oh ที boy. ดวงดี Might have Korean fans Dong coming for Suway. me if I do. ดวง I'm สวย just gonna let you Win or hang lose, on to I that will- until after. win or lose, I'll talk about it after this round. Okay, that's fine. I don't want you to get in trouble, man. I need you healthy. We got a lot more Valorant to play in this tournament. You need to be alive. I mean, this is น่าจะ only คุ้มกว่า day นะ 2 of รอ an วีนะ entire โอเค week ครับผม of this tournament,สุ่ม so yeah, absolutely. อันนี้ Need แป๊บ to, นึง need to stay healthy, need to stay nicely rested. เพชรหมดยัง If we could just Like put the you ดู players. สภาพแล้ว in that จนแล้ว cryogenic เนี่ย chamber that they have on Icebox for a while, so Okay. you're ready, I'd be okay with that. It might take a little bit too long to thaw me out. พัดค่า It is getting a little chilly in Korea. โอเคฟิล Yeah, we're getting there. I got the window cracked open. Nice little, Yeah, nice little fall. breeze There. coming through. it's fall. I love that we get all 4 seasons here, but all right, boom. They do take control of Hookah, and still Hyunny gonna send the Trailblazer out. Gonna see Blaze Kings over there as well. Spike making its way 3 towards Hookah, so setting up for a B hit, and nobody's really in position to do much about this on New Turn right now. เดี๋ยวผมลองอัพให้มันนั่นไหมอัพไปเวล 2 Kind of creeping Feel. forward. They'll make their presence known. Solo มี just สตาร์เวล 2 ไหม barely survives. 8 HP. Great spray from Flips. มีเวล And, เกี่ยวโอเค We do have this guy nearby. 30 There's seconds Kenny. left. We'll be able to โอ้ top up โอ้ยคุ้ม Solo. ไปผมว่าน่าจะ Take back now. อีโวอย่างงี้น่าจะ A ลุ่งกว่า sight suggests lurking inside of the poison ขา orb. ดอีกอันหนึ่ง Hawk goes out and แต่ทำน่าจะนานอยู่อะ He's looking for a little bit more. Spike And he's gonna down find A. it. Gets a third, but Eeyore trades it 10 back. seconds left. It's just in the head. เรียกสภาพแล้ว That's น่า one, จะ but นาน now นะ a เนี่ย 2v4 up against a rifle, 2 Spectres, and an op. And with no time left, it's just gonna have to be the weapons held in hand here for the side of Boom as they look to survive. Yeah, I think Boom kind of overthinking themselves a little bit on this round. They see that there's not much going on the B site, and that I think maybe made them think that there was a lot of Everyone members of be New there. Turn waiting in the wings. You saw that Hello. spray from Flips into elbow. He didn't get the kill. He darn near had he ผม got ว่า the kill to ให้ Solo. เพชรให้เหลือ That สั would ก have been a 20,000 ก็ completely น่าจะ different ดี round. They probably would have pushed to How the to B, ถลุงเพชร taken ให้หมด control of it, got the spike down, and then would have made New Turn try to do a 4v5 retake, but instead no kills, no information garnered on where anybody on How New to Turn ถลุ was, ง so เพ they ชร have to rotate with not เอาครับ much วันนี้ time left. Back over to A, that one-way ถลุง smoke เพชรสักนิด so หนึ่งนะครับ effectively by Suggest there. 50 เพชร well, เหมื people อน can สุ่ม breathe ตัวละค easy ร now. Say. And they played versus Yunny as Perry pushes in the showers, finds a nice headshot. 6 rounds was all that New Turn was able to get. I was wondering if it was a New Turn curse, where as long as Hyunny is in the lobby when they're on bind, 6 rounds is as many as they're going to be able to win. But it seems like that curse was broken very quickly. Like I said, uncursable. มีใครเพิ่มอีกไหมเอ่ย New Turn making their way back, pulling over here into elbow. Is Hyunny just playing safe? As Allow will go down, but managed to find a kill first. Man, Flips is just One nuts enemy today here on remaining. Bind, and he's แต่ gonna สอ get ง taken down โอ้ by โห Solo. นิด Good เดียวเอง crossfire ถ้าเป็น setup เทียร์ between 300 นี่คือ and the Cubby ลดไปเยอะเลยอะ not going to be able to do much after getting stunned up a bit. And that is going to be another round here for New Turn and Eco, though, for Boom. So, it is what it is. Try to do as much damage as you can. You do find the operator again. Hand it back over to Allow. 8-8. We're all tied up. Yeah, it's been a decent run back here from the side of New Turn, but they're not out of the woods yet. พี่ไม่เล่น Far from ไม่ it. เตอร์ Still หรอครับ going ผม to need พี่ 5 more to try to make it happen. พี่ขี้เกียจเปิดไข่อะน้อง พี่เบื่อเปิดไข่มากเลยพี่แบบ Time to go ahead, call มัน timeout. เกมมันยังไงต้องเปิดไข่เป็นชีวิตจิตใจอ่ะพี่แบบ what the fuck bro Where we're getting ไม่ hit ใช่ the แนว hardest from, and look to correct the ship.
Yeah, I wouldn't honestly mind seeing maybe Right, a the fast shit. hit Evo ไม่ได้ on อะ either way. I would Tama love to Evo see ไม่ maybe ได้ a อะ fast ตัน hit แล้วล่ะ here from Boom. Maybe try to hit Hookah. They've been getting it kind of for Ping อะ free. We haven't really seen Solo try to play out of it too much. A lot of times he's kind of the one if they don't play a raise, like sometimes they'll play suggest on raise, but of course him switching over to the Viper, leaves that territory open. And look at the pigs right there. I think they are going to make a fast hit พี่ attempt ใจ to get ร้าย through Hookah. จริง There's been น้ a อง lot of space given by New น้อง Turn. เปิดไข่ and ไว้ it ได้ไง hasn't พี่ been แบบมันมี punished รับจ้างเปิด by ไข่ New ด้วย Turn พี่ yet, so โอ้ maybe ว้าว Boom อุ้ยโอ้ได้พัดม่วงมาแล้วพัดม่วงเนี่ยไปใส่ตัวอะไรได้บ้างเนี่ย Ahead to run down that clock. รีวิว We'll 5 start it เดี๋ยว up อัพ again as we get back into the action. And อัพอะไรดี hopefully for the sake of อัพ Boom, ให้ใครดี the อัพให้นารู coach's โตะไหม words will be enough นารู to โตะกูใช้อันไหนวะเนี่ย reinvigorate them and instill some confidence back into the squad. Suggestion's going to be looking to hold it down short. อัพให้โงกุลแล้วกันไม่รู้ Find one to let the paint shells fly out. กระจายกระจาย So, as they spot one over on the side, Grab Johnny him, is hit there that trying to one. support. Manages to make it a 1-for-1. He goes down. Okay. Another flash out. Pushing up. The teleporter was used How- by Allow to get himself out the safety. The B site now going to be unoccupied. Perry lurking here. Has to shoot the Seeker. TP นั่ง and ดูแข่ง Suggest วาโลต่อครับ manages to find Eeyore. Comes in to try to help. โอ้ทามิ่งโอ้ยโอ้ทามิ่งจัดเลย A little bit awkward as that is just Solo getting caught after shock in hand. Goes down. Now a 3v3. Now, this is both teams doing good things at the beginning of this round, and just barely Boom's able to get a further advantage. Allow's going to get slowed up. Storm has come wow. out, so the op in the backpack for him for now. Pushing around, needs to clear the right left Oh. side. Manages to spot one, but flips, just instantly strikes. Gets him in the head with that Phantom. Just going to be recovering from the decay, and with 2 members left, they say, yeah, no, we cannot win this. Let's pull back, hold ต้อ on ง to ฟาร์ม the มี weapons. ชาติถึงจะได้ลูฟี่ Try to catch somebody ลู on ฟี่ the 6 ดาว exits มันเป็น very ลูฟี่ close ร่างอะไร to ร่าง the ไอ้นั่นว่า outside ร่าง of ซอมบี้ Maul. ปะ Goes for the peak, Last manages player to find standing. Frostmind. Manages to get พี่ไม่ใช่นะซอมบี้ Makes ร่างไอ้นั่ a นน่ะ painful victory for the side of Boom. They only managed to hold on to 1 rifle. Yeah, ตัวละครหาย I think that Allow may have dropped that operator a long time ago and grabbed a gun instead, and it didn't. I don't believe it fell into the hands of Boom there. Not that it would have. I don't know how much it would have mattered either way, but this is just great okay. stuff from Boom, dialing up a good B hit at the right time. Even though it gets slowed up and is ไม่รู้ว่า read โหดไหม decently ไม่มี well ใคร by ไล่ New Turn, ต้อง they're รีบ able to ฟาร์ม take ครับ control of long ไม่ B, รู้ว่าจะได้หรือเปล่า displacing Allow ทำ with ไม่ได้ that ก็แลกเป็น operator, ตัว sending 5 ดาว them through เย the อะ teleporter, opens ๆ up สัก the space they need to get กี่ the วัน spike ว่า down. อีเวนต์ Now they take a lot of damage in the ไม่รู้ไง process. ว่า They're at least able to get the round win. ไม่รู้ว่าอีเวนต์มันอยู่กี่วัน Even if they're all scrappy, it doesn't matter as long as you're the first one to hit 13. Unless it's in overtime, in which case you gotta go to 14. But operator boosted here on top of truck for Allow. Jump forward, flip shitter. There's Bunny coming out as he double blast packs forward. Showstopper going to be used. Allow gets a nice shot in onto Frostmind. Flip shitter tagged down, doesn't manage to find anything with the rocket. Now just has 30 HP remaining. Oh. Push forward and Suggest wins that. Are you joking? He was watching, but he just doesn't manage to get the damage through. Takes him down to 13, so it's still significant, but not exactly what he was going to be looking for. With him falling down, this is now a 4v3. 2 of these players effectively could be out of the fight at a given moment. Any stray bullet going their way will take him out. You know, Solo looking to pick up this operator. Allow kind of, I don't know, caught sleeping a bit here in this corner. He is going to find it and continues to watch down this short A direction. There's the turret that look to be into lamps pretty effectively. They have enough space to get the plant down. You do have Hyunny waiting over on the elbow just in case somebody tries to come through there, but now they're going to know. Yep, this is going to be the fault line coming out. And we'll go ahead and hold on to the plant. Shot's not going to find any kind of connection. 1 member strong, New Turn. Need to get this retake. So just goes down. 15 HP on him. Not too surprising to see him fall with the rest of the turn. They no longer can afford to lose out on members. Perry gonna make a kill there onto Flip Shitter, but then falls to Blaze King. Gets taken down by Hyunny. Now in a 1v2. Trying to get these headshots in, but Hyunny gets there first. New Turn will have the defuse, and they will have another มัน tie. ผ่านสเตจ 9-9. 30 นี่ยาก They'll มาก hold เลย off on the defuse as Hyunny 20 wraps นี่ก็ around ยาก to go แล้วเห ahead มือนกัน and retrieve the operator, but otherwise New Turn. ต้องมีตัวเบต้านะผมคิดว่า Yeah, a lot of this is straight up because Suggest just flicks the flick of his life onto Astric. Astric should have had him dead to rights, but I don't know. He ate his Wheaties this morning because he just turns and pops him with the Vandal. That's very nicely done by him, and that gives them control of showers, gives them a lot of
ability to control that, a little bit of the tempo, a little bit of space. Allow, again, caught sleeping a little bit up in heaven on A, but at the end of the day, they're able to maintain and get through there. Whew, that was a really good round, a really good attempt from Boom. Just not quite enough to throw off New Turn. The quick reactions from Huddy to get over. Hits a couple nice flashes to keep them stuck in lamps. นะครับผม Well done there by New Turn. Let's see what Boom's got dialed up here. 9-9. I mean, they've got 3 stingers coming out right now. If they can get an ult orb for Eeyore, First fire, the bro. lockdown available, but yeah, they're not even going to rotate to that side. Shots coming out to look for a target. Stinger's going to be used, but allow. He goes to the repeat back over from Elbow, manages to find Flip Shooter, so one of the stingers is now going to be laying on the floor unused. And he creeping out through the nebula. Spike planted. Back in, will have Blaze right there on that left side flank on the other side of Arch. Line of sight and doesn't manage to make it happen, and he snaps right in onto Blaze King's head. Eeyore taken down off screen as well, as Allow finds yet another op shot. New Turn, hungry to take the lead for the very first time here on Bind. Solo cleans up 2, the defuse will come in. New Turn now have full momentum behind them. Boom need to stop this if they want to take this first map. Well, this is kind of that round that Boom was worried about earlier when they noticed that B site was rather open. They adjusted to it nicely, you know, had a good timeout to come back, find that open space, get around in their bags, but then New Turn on the fly is able to recognize that that hit could be coming after kind of pressuring Boom into a bad economic situation. And just surrounds the B site coming from all the different angles. Hyunny's able to stay there in long B, control that space. Elbow, they've got Alley, they've got it all, man, and it's just a crossfire across the board for them to wipe Boom out. But again, you know, economically lacking for Boom on that one, so you don't want to, you know, take too much out of it. Still do manage to get the full rifles out. Asterisk just going to be the only one on the side of Boom that has that half armor. I've got your trail. Star pop coming through. Flips saying, I think he's going to be over on the left side. Throws out the paint shell. Seeker now going to be coming through yet again. It's going for the chase onto Perry. Leave that back. I think it actually managed to connect him. I think it was sort of pushed. Flip Shooter going to go down as Loud finds a kill. Yoni, who now has the operator in his hands, gets rid of Asterisk. And now it's just Eeyore. All of a sudden, just explosion that's coming through as kill after kill comes out. New Turn win the round. 11-9, 2 more to go for New Turn to take their map pick a Bind. That one felt a bit forced, and you know, what an escape there from Perry with a little help from some of his friends. Right at the last moment there, Suggest pops the toxic screen to cover his escape with the Seekers trailing him. So that's a good start to that round, and then Boom, the call is to just be aggressive off of it, and New Turn's right there, ready and waiting with open arms. Yeah, Hyunny, we know he's really good with those snipers. We've seen it when he's played Jet before, and this time they're giving him a little opportunity to do something this one time, but it is going to be the operator back over to Allow for this, pushing aggressively through Shower, seeing if, again, you know, New Turn can kind of see if they can catch the adjustments that Boom is trying to make, but this time, nobody from Boom is really pressuring into Shower, so far, Allow hasn't found anything. Yeah, it's just staring out over towards Asterisk, but hasn't managed to spot him in solo. Come up with a kill. Push out there from Max into short. Presence for the Trailblazers spot. The days hard to tell either way. Perry manages to line up Eeyore, then gets straight back. Blaze King with that Sheriff. It's a nice headshot through, but unfortunately, it seems like that's going to be the only kill that they managed to find. Spike's now being rotated over towards a site. Suggests still hovering over at Heaven. Will drop down. Maybe get tucked in behind the box or just set up a nice little cross angle, as he does have this slight little one-way smoke set up. Asterisk dips into the poison cloud. It will collapse. His health will go back up. 30 seconds Tries left. to see if the coast is clear. Well, this is going to be rather difficult, of course. He's going to throw down a few stars here, but Suggest is right there. He's just going to push through gun in hand. Oh my god! Oh my god! Yeah. The swap over the Sheriff. What the Beautiful from Asterisk. Now he can recover the rifle. Has it in hand, but is he going to be good for the kills? A 1v3, the odds absolutely stacked against him, but my god, what a miracle of biblical proportions it would be if he could pull this off. Bring them within touching distance of New Turn yet again. Operator on one side, Hawk goes out, doesn't manage to spot anything, no confirmation of his presence.
pick his angles, figure out where to watch. The fault line goes over to the shower. He tries to push out the back. And oh wow, it was a great sheriff shot. He's just a little bit faster on the เฮ้ย draw when it รอบ comes นี้ทำ down ไม to the เกือบครึ่ง rifles. ดาเมจเนี่ย Gets the kill and New Turn are now at match คงต้องอัพอาวุธให้เกือบตันนะเนี่ย Boom. อย่าฆ่าแบบ Run it ส back เตท three ไว้ส in เต a ท row. ได้หลาย That ส takes เต us ท into overtime. What a reaction there from Asterisk. I would love to see that again. I thought, yeah, I would love to see that again if we could get that replay. But man, oh man, I thought Suggest had him dead to rights. รี And เจนสัก he ชิ้นหนึ่ง just แล้วล่ะ pops up the There. gun, the crosshair placement is กดแล้วดาเมจมันจะแรงขึ้นเหรอ to get that kill. Just not able to recover enough. I mean, a tall order, of course, with 3 members of New Turn left. They come at different angles to him. He's stuck behind the boxes. You know, a monumental task for any player to try to overcome that. Here they go. They're going to get a little bit aggressive on this one. And the long B. Blaze King gonna still take a chunk of damage from the เอา after มาแก้ shot. ทางส Obviously กาย can't ได้ get โคตรฉ himself ลาด back อะ up. เอาบีดมา Just แก้ทางสกายอะ spray. โคตรเฟี้ยวอะ Gets quite a little bit of damage there on the Hyuni. Down 15. Flash is destroyed. Flashes come out. Well timed. Very blinded. Flips is gonna be good for the headshot. That was a really good flash to set Flips up. They wait out the utility just long enough. There's the rolling thunder coming through, but Flips is not on the bad side of it. Suggest gonna find Frostbine's dead. Yep, on the site. So now things even up here. New Turn ahead by 1. Let's see what Flip Jitter could do. I mean, they lose out on that Viper's pit. The spike never got planted. Good rolling thunder from Solo to interrupt it. And things just started to spiral out of control from there. Trying to creep around, take the spike through defender spawn. Get it over towards A. Blaze King can hang back, play around elbow, and try to pick them off one after the other. He manages to find Hyuni. Making their presence known as the blind 30 comes seconds out. left. Everybody else steadily creeps over, but Solo has made his way over to the A site. He says, this is reminding me of a play that I would do. A play that I in fact did do earlier in this map. I'm gonna go investigate. Now he'll hear the plant. Can he interrupt it again? The answer is gonna be no, but as he goes out for the peek, he finds Flips. Blaze King still creeping through. We need to be watching Solo back over on that A site to see what he can get done. Blaze King just gonna creep back over now through the defender spawn, but the teleporter has been taken by everybody else. See if he's gonna be able to defend this, but he's so wary. He doesn't know. He doesn't know that they took the teleporter. Oh, he never heard it. He never heard it, Achilles. player And look at standing. this. Solo's coming through. Suggest is going to get 1. Asterisk trades out. But now the time is ticking down. Solo from behind. Never saw Blaze. Tap on the spike. Blind connects. Running out of time. It just goes for the push, but Blaze King shuts it down. The long lurk through defenders. It does manage to pay off for all of his time, for all of his creeping along. ซุ่ม He manages to keep his position completely น่าจะได้ ambiguous วุ้นรีเจน and นะ unknown เฮ้ยทำไม to the side of New Turn. เห็นเมื่อกี้ Gets เขียว the ๆขาว jump on Solo. Gets Oi, the oi, out oi. trade there เดี๋ยว on เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Suggest. เดี๋ยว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  Keeps Boom alive. 2 more in a row, and we Back, got an back. overtime. I mean, just galaxy brain stuff from Back. both teams there. You know, even though Blaze is kind of แปลก not aware of the teleports or those other things, he ends up catching Solo off guard. Solo read that like a book, but you know, it was just kind of an unconventional Oh, but the positioning bun- here from Blaze, who's getting aggressive, trying to push ทะลง forward. I think he's just creating ทะลวง space to ทะ try ล to ง make sure that that โอ้ orb ภาษา doesn't ไทย get ไปหมด taken ละ by a Lao. Blaze is gonna go ahead and snatch this up. That's the Seekers online. He's thinking about using it immediately, but seems like he's just gonna go ahead and hold it. But สมครับ 3 เอา ultimates สัก to utilize. เอาให้หมดเลยแม่งไป Pretty ดีเท่า decent ไหร่เนี่ย spot. คุ้มไหม Short เนี่ย A, however, that's going to be fairly unassailable unless they can somehow get a lucky pick in lucky. onto Suggest. ลักกี้โอ้ Well, we'll see. It pushed a bit forward. Oh, Is there's carry a again object into classic Hookah. one We've seen him been Got okay your getting out of it. ฟิว Can use that toxic screen as kind of cover. ฟิ See if ว he's pressing up big time. Eeyore is ready, and Eeyore is going to get the trade. ฟิว Really solid start here. Man advantage now over for the side of Boom. ฟิว Nice. Pulling back again You over should into run. elbow, waiting for reinforcements to arrive. Gonna be the ฟิ lockdown ว placed by Eeyore over in Hookah. It's off the majority of the sites. ฟิว Solo. Okay, we'll see that get destroyed. ฟิว Now just gets crept ไม่ลง up. ไม่รู้ละ 30 ช่างแม่ง Towards ละ the ฟิวให้ archway หมดละ garden, but the full rotation has come through. Boom, making their way out onto the A site. Seekers confirm his presence here for Hyuni and the rest of New Turn. He will go down. Blaze King finding that kill. Eeyore just looking to make sure that the rotation can't come through Link. Lau will find a shot onto Flips. Eeyore now going to start making his way back over to A to try to defend this spike. New Turn still going to be in a mandate's advantage, looking to try
to finish off this map. Well, this is going to be tough for New Turn. Allow, they're just not giving you any space. Suggest going to get a kill there on the Frostmine on the side. Okay, 3v3. Allow with the Frenzy. Has to push in. Making their way forward. Nanoswarm comes out. They don't manage to kill it off for the activation. Spot one. Allow manages to get one, gets two. Can he get three? He absolutely can. It's four on the round. The defuse is going to be there. And New Turn. Oh, wow. It was so close. Definitely not anywhere near as clean as they would like it to be, given that this was a map pick. But they barely managed to scrape by with a victory. So well fought, though, for Boom Esports. I said it earlier on. I'll repeat it now. I think they absolutely should hold their heads high because they pushed New Turn to the limits here on this map, and now they have their own selection coming up. So still very well an opportunity for them to take this into a 3-map series and potentially take it as well. I'm right there with you. That defender's half was phenomenal from them. They had New Turn read so well. They clearly done their homework. Again, understanding that Solo loves fakes, love to do these other things. They handled themselves so very nicely throughout that half. The second half, a little bit more challenging. The defender side on Bind clearly showing its strength once again. New Turn, I love what I'm seeing there with the Viper finally coming in. You and I have been very critical of this in the past, Achilleos, and it's good to see it coming through. Yeah, well, we'll see if this is just a little bit of a warm-up for New Turn or for Boom. Either way, it's looking like we have one hell of a series on our hands. We'll see what happens in the next map when we come back after the break. New Turn กดไม่ไปเดี๋ยวตัวละครฉันหายไปไหนอยู่ดีก็หายฉันจะเรียกตัวละครไปอย่างไรมันเป็นบั๊กหรืออะไรสเตจ10ตัวละครมันหายไปไหนอ่ะไอ้3ตัวที่เหลือใครมันเอาไปทอดกินน่ะเซต1อันนี้ตัวผม1 6 คูณ 2นี่3โอเคอย่างมีทุก6ตัวเซตทุกคนมันเซตมาก
โอ้ยขออภัยความเงียบพนักงานดราม่า Welcome back to the Valorant 8-Pack Last Chance Qualifier. We're halfway there. It's a long day, no doubt. Living on a prayer. And you know what? After that first map, new turn, they don't have to pray anymore. Korea came out of the gate strong in that. Well, I say they came out of the gate strong. The first half was a little bit dodgy, but Black and Blue, they were able to turn things around and come away with the map win in the end. No, yeah, totally, for the win there at the end. And I talked about, earlier on, and we all kind of agreed that Boom, they're going to get ahead of this, at least map number 1, with a very big lead to start things off. I wasn't expecting that big a lead, to get the game going with them. ไม่ได้ชัดใครขออภัยนะไม่ได้ The first opening 8 rounds. เอาเฮ้ยเหลือคนเดียวแล้วเฮ้ย คนหาย Actually were able to string 2 rounds in a row. So yeah, 7-1 คน lead หาย to ครับ start the พี่ game on off, and that's kind of what we คน were หาย expecting from them. โซโล่ต่อไปครับไม่ก็ลงกับฝรั่งแล้วดังนั้น But we were also kind of expecting and anticipating that New Turn at some point will turn up the heat, will be able to adjust into it because of how we know these guys are very, very well capable of playing. And in that case, that's exactly what happened. Boom start off early, they start off good and strong, which is quite uncharacteristic because they normally start off a bit slower, then heat up as the game progresses. But as we talked about, their aggression, even though they're on the defensive side, is something that will pay dividends for them to start this game off, and it will throw off a team like New Turn, who are more, I guess, used to playing strategically, or kind of more, I guess, structured teams, if anything. And in that case, here comes in Boom. They open up the party, but it's New Turn who closes it. Gotta say though, Boom, again, it's always been the Flipsitter show for the past couple of months now, but way back when Boom was still fresh and new, just a couple of strapping young lads, they had, I think, what I dubbed them as the Tale of Two Kings, when Adern King and Blaze King was still in that particular roster, and Blaze King showed up this game. 22 kills overall. That man just really set the pace for the first half, and I think I have to retract what I said before we got into the first game, where I said that Boom might have a good defending side. That was actually the opposite. They had a fantastic start to that. I think it ended like 9-3, 8-4. And when he got on the attacking side, the things that I did say a while ago where Flipsitter would be, kind of controlled by the Astra, now added by the shenanigans that the Viper Wall gives, really hampered a lot of the things for Boom, and they didn't really take as many rounds as I think they would have wanted, especially on the attacking, because everything that they would try to go through always get countered. And then of course, specifically looking at it from New Turn, Allow is, I have no words, he was just incredible. ผมไปหาตีฝรั่งแล้วทั้งนั้น There you go, thank you. เจอกันในตีฝรั่งนะ Yeah, no, Allow looked absolutely fantastic. And I think on top of that too, it was really interesting seeing some of the setups coming through from New Turn. They were rocking the Breach and the Sky, which is a very new look for this team, and they just had both of them going down B long, like 18 flashes amongst the two of them, concusses, whatever you need. Even sometimes they're rocking the upper on the Sky, and Bleach would put down his flashes, TP out back over to A. It came a lot to early B long control, mixing things up, and Boom just didn't really seem like they had a great answer, and someone they didn't have an answer into at all was Allow. His Jet absolutely on point, Black and Blue. Yeah, totally. I mean, this guy at the +9, plus minus at the end of it, so he's been completely finding value with almost every single life he's given and taken here in the entire series, at least here at map number 1. And this is what we were maybe not necessarily expecting to come from him specifically, to pull out this Jet and just completely go ham, but we were expecting some funny business here, at least some, big shows, big players to show up, and that's exactly what they needed here in New Turn when, to be quite honest with you, we did say, and I did mention that New Turn are the favorites in this, but that gap isn't as big as anybody's gonna, actually, as most people might think, from New Turn and Boom. And to be quite honest with you, it wasn't as small as I was gonna think either. This really came down to the wire. We were like almost final round regulation. We almost even went into overtime in it. And speaking of those big players, we're just gonna need to see a bit more of that from Bloom.
Flipshitter, he had a bit more of a quieter game here today. Now Blaze, he's been one of the stalwarts here, one of the hallmarks of that Boom, kind of brand of Valorant that we've seen from the very start, and he's the only player with a positive plus-minus on the side of Boom. We're gonna need a bit more of those, players stepping up from side of Boom as we move into map number 2. Absolutely. And the funny thing is, we were coming in before game 1, it's like, oh man, it's New Turn's Bind. Boom, probably not going to stack up that well against them, and they came here to play. Now we're going to be moving on to their selection in Haven. I heard Agent Select is not too far away from us getting into that, so exciting stuff to be sure. I think that Boom have so many things that worked for them in this first map that they can really draw from moving into this second one, Asurai. I think one of the things that works so well is how quick they are to kind of just answer to the aggression that New Turn gives when they were on that defending side. But come the second half, the thing that really scares me now for Boom is that I feel like a well-placed Viper util, at least on Bind, was such a big threat already to how Boom was approaching. Just something that disrupts the push of the 5-man for Boom kind of just makes it so that they can't really follow up. And that's not something that New Turn, shy away from. They keep punishing for it. And I think if it's not going to be the Viper that they're going to utilize with the wall, they're going to utilize the Breach with his fault line. And it's going to be that, moving forward into Haven. And we are going to be in Agent Select here. There's some interesting stuff already. Once again, New Turn are going to be rocking those double initiators, the Sky and the Breach. So a whole lot to play with there to set up Allow to take space on either offense or defense. Haven often comes down as a map to teams taking A lobby control on defense to play for fast flanks to get forward positions so you can't rotate there later on in the round. And Boom, they're going to be rocking a double duelist setup here. Black and Blue, how do you feel about this coming in for Flipshitter and Blaze? I actually quite like it because we haven't seen them pick out Reyna on Haven in quite a while, to be quite honest with you. Like, the last time they did actually pick Reyna was almost at the start of the year, right? And the same is true, honestly, for New Turn here. For them, to be shaking things up, for them to be picking Breach. The last time we actually saw a Breach on a Haven for New Turn, it was last year, dude. It was 2020, and that just goes to tell you that these guys, they have something, in their history, some cards that they maybe haven't been using as of recent, but now's the time to use it in the LCQ. It's the final shot for these guys, and they know that they have to pull out all the stops, and that's exactly why you're seeing the Reyna now finally, once again, after such a long time here, coming on the side of Boom, and same thing for New Turn on that Breach. Oh man, I love it for Blaze, because I swear when I was watching VODs prepping for this week, I was watching Blaze's Silva, and I'm like, man, sometimes he's just playing this like a duelist. Like, he's out on his own, not worrying about if he has utility up. He's just taking angles, he's taking fights, getting 2-3 kills. Absolutely looking insane on it. So on Haven, to lock in that Reyna and have a shot here to bounce back and knock out New Turn, or knock New Turn down to the lower bracket, rather. Reminder, this is a double elimination bracket. It's going to be so fun to see. We are just moments away from getting on to this second map here. I think both teams have a lot of cool tools to work with in their arsenal for this matchup on Haven. We got 1.5 million flashes for New Turn, like we saw from them on Bind, which worked wonders, especially on that defensive half. They've got options. Allow's been looking insane all day long. Asurai, I gotta come to you here. Are we going to a map 3? Do you believe, is it gonna happen? I always believe on it, but I feel like the game is about to start, so I'll just believe quietly on the backside. Just the copium is running strong. Let's send it over to our casters. I mean, Korean casters, so maybe they're not gonna love it quite as much, but take it away, gentlemen. I love it. I'm just happy to always see the best team win, Ender. So as long as we get good gameplay out of it, that's really all I care about. And I'm sure Paper Thin's right there with me. But man, a really crazy way to start off the series, pushed to the very limits. For a New Turn there on Bind, they managed to get their win. But hey, look at that. We are in fact already into the game. Nobody, actually, Honey has gone down as we do have New Turn first the attack. Flipshitter pushing up through short here at a site. Will get taken down as Perry comes in from cross angle. It's that headshot. Well, Frostbind over on the side catches Allow after he tailwinded forward. 38 HP remaining on him. Can he do anything? No. Suggest is actually going to find him. Finds Eeyore as well. Back-to-back headshots. Now we have a 2v2. Well, let's see what they can do. Perry's gonna get one. Suggest gets a third on the round, and that didn't take long. Achilleos at pistol came at us and left us very quickly.
Careful. That it did. Apologies for jumping in a little bit late there, guys, but we got to see the meat of the action. So it seems like the early pick onto Hyunny, wherever it may have happened, not going to be too, it's going to be fairly negligible, rather, for the side of Newturn here at the start. So them winning a pistol round is a little bit of a scary prospect, because I know you and I, you know, when we're being maybe slightly biased casters, certainly not at this moment, but when we were watching certain moments in Iceland when we weren't on the analyst desk, or maybe even when we were, this was not the map that we liked to see Newturn play. Oh, you and I were malding. Oh, flips jitter. Hits Nice a shot. banger. Woo. But yeah, you and I did a lot of malding. Let's just put it that way when we've seen Newturn on Haven recently. Well, so far, it's a little bit of a better start, but Flipstitter's looking to turn that around. That being said, gets a nice little quick little shot out onto Solo, taking him down, but Hyunny is fast to reply. แข่งวาโล Still on the ground, now it's Asterisk and Eeyore. Is there any guns on the other side of this nebula? No, there's not, so won't be able to find anything. It's just going to be classics โค to ตร try. ทีนึง Player Pushing standing. forward, Eeyore, however, will ได้ get ชาร์ struck จ down เอ as เซนมา seemingly a bit angry after he got BME taken down ไม่ first. ชนะเลย Almost in the first round, comes up with 4 kills. Now it's just one little pizza slice away from having the Seekers online. Yeah, I mean, I think we're all kind of a bit curious about Hyunny coming into this. You know, again, known to be a superstar jet, slotting into the sky very nicely. It felt like it took him a little while to get going on Bind, but now seems to be finding his footing. We know he's cracked with whatever gun he's got in his hands. Even they threw him the op one time, just kind of, you know, give him a little bit of a nod with that as well. But it's rather surprising in another sense that Hyunny came out in some interviews publicly before this event and said he'd be playing jet. So I think it is kind of a some mind games that Newturn is playing publicly to keep Allow there and you know keep Hyunny kind of hidden in this sky role. We have to control the press. Cannot let them know the truth. Some Citizen Kane stuff there, yeah. Yeah, exactly. That's exactly what I was thinking. I know you're โอ้ going โห to แม่ง kill บี you. บคนเลยบีบโคตร Charles เลย Foster Kane. Spike He's got down. to We keep take it this everything way. protected. Big kills coming out Yeah. now. Boom managed to find 4. Just Perry left alive. Does manage to find Eeyore. Now going to be in a 1v2. Still has to retrieve the spike, so cannot plant this immediately, but he's got a minute to play with. So let's see where he wants to try to take this. Yeah, I love what Perry's doing here. There's no reason to try to plant on C. You gotta feel the rotations coming, and he definitely does. Now B, you know, since the Killjoy's gone, the utility there is not going to be activatable, but it looks like he's going to go through window and go all the way to A, try to give himself, you know, the most time, the most opportunity to get this spike down. I think the danger senses should be ticking for Boom here pretty soon, and they should be wrapping through their spawn potentially, but they're just holding that angle, expecting something out of Garage. They might even be thinking that this is you know, a bait delay. They might be thinking like, oh no, there's no way he's rotating all the way to the A site. He's just trying to draw as much time away from the clock as he possibly can. You know, keep us locked here, try to, you know, get that double bluff going off. But it would have been the correct read. 13 seconds remaining as the spike gets planted. Shots flying out from Flips. เนี่ยโอ้โหเล่นในสโมกนี่คือแบบโคตรโกง Areas. He's just going to sit right here into the nebula. Now pulls away. He's wary about somebody โอ้ทันไหม coming in from behind. โอ้ยเอ้ยทันเหรอทันวะ We'll see that dissipate. ไม่ทันเหรออะไรอ่ะ Back in behind default box. Both members approaching the link. Tap on the spike and Perry whiffs the shot. Frostbite gets the headshot with a Vandal. Defuse will come in and Boom get themselves on the board. Yeah, good round here. The early defense onto C really kind of tears things apart. Even though Perry's able to get over to the side of Platt there and get a few kills, grab the spike, get over there, get it planted, get a little extra cash for Newturn. But that's a solid rifle round there. And you know, Newturn ได้ not มา able to find 336แล้ว the bonus, but hey, you know, it wasn't too bad at all for Newturn in terms of, you know, how you expect that round to go วันนี้ไอเด economically. สุ่มให้หมดแล้วกันที For เดียว Boom, จะ a ได้ไม่ solid hold. เห So งา I would say that one kind of is a wash in a lot of ways for that round 3 situation. Yeah. Oh, Right. Blaze can't afford armor. Oh, no, he cannot. Very glass cannon. He's going to be hoping that he can get an assist, get that overheal coming through, so he effectively has armor. Man stack poking out, looking for the shot, but oh man, Flips is going to be good for it. Even puts quite a bit of damage in onto Allow. We'll need to get some heals here from Gunny, which will now arrive, but already going to be down down Suggest rather. I'm so used to saying solo when I take a look over and see the breach. I like to see. We haven't seen Suggest on the breach in some time. It's been a hot minute, huh?
It's แม่ง been a โผล่มา considerable เพชร amount เลย of time, yeah. 99,000นี่คือร้องไห้เลย Get it He yet has- again. โอเค Yeah, he has pulled it out from time to time. If people aren't familiar with Lua, Suggest Lua. in the Korean region, it is something he ดีครับทุก will คนสวัสดีทุกคน slot นะครับผม into here and there. So Yeah. it looks like now that's going to be his role, and he's maybe not quite as good as Solo on it, I'd say, but he's still rather strong. Maybe namely when we were, heading over to maps like Split, where we see the Killjoy coming out from Solo. Perry managing to find flips 30 seconds before left. he loses out on his teammate. So another one on the floor. Yoni gone. No seekers to be used here in this round. 20 seconds remaining. Spike getting inched forward into A. So he'll pull out from the site there. And Solo trying to creep his way into that A link. Gets struck down. Now 2 members immediately hearing the spike planted. plant. They call for reinforcements. It's a 2v4 in an attempt to try and stave Okay. off You want to Boom. fight it? Boom right now looking hungry, looking like they might just be able to make this 2-2. อีโวกันยาว See ๆครับ if จัง they หวะ can นี้ get past this wall right now. Already one up in heaven. One enemy remaining. Push coming out. Perry managing ฮั to ลโหล find 2. โอ้ย Can he get เอาพัดออกไปได้ไหม one more? Closes out, goes for the push. The crossfires there. Blaze King will get that headshot. No armor, no problem. Defuse will come in. Boom Esports tie us up. A really nice bait there by Frostmind to set up the crossfire for Blaze. That's just expertly done here by Boom. In general, this round is very well handled by Boom, and it all จะบอ starts กว่า with มัน Flips ไม่ใช่ getting that legendary opening นะ pick. ต่อไป Not คือแบ only บว่า does he get that pick, he อะไร gets a นะ bunch of damage onto Allow. นี่เป็นอะไร That อีพิกแล้ว forces ก็ out some utility from Yanni to come. อะไร He ไม่รู้ has นึ to ก use ไม่ออก the อะ heal. He has to use a guiding light to make sure that short A is clear. So that's a huge advantage for Boom and for Flips in so many different ways there with that pick. Just a great round for Boom. Even though the spike again does get planted, Perry picks up quite a few kills. He's having one heck of a map. I tell you what, Perry seems to really show up on Haven for New Turn. There. Yeah, it's looking a lot better compared to what we were seeing at least at the beginning. Bind instantly tailwind away there from Allow. Gonna just play that very cautiously as Solo tries to creep up through the garage. Pistol in hand, and you will absolutely dome Blaze King. That's a massive pick. Wow. I mean, just wow. Ooh. I think one knife hit there on a Perry. Yeah. Straight back a little bit of damage, but that's gonna be Perry knocked down to 75. And Solo comes up with yet another headshot. This time, Obscuring the vision. Sheriff Save นี่ round. ผมจะใกล้ได้อีกอันหนึ่งละเดี๋ยวผม Pretty darn good. That will be the stun coming out onto Asterisk as well. Lockdown going to be used here on the C site. Well, moving up and Allow instantly domes him with the Blade Storm. Suggest he's gonna deny that away. Not gonna let Allow get that second kill. And just like that, this is looking like a wonderful thrifty from New Turn. Well, there's so much that goes right for New Turn in this round, and I mean, obviously, the Solo shot suggests they're gonna finish the job in a Frostbite, but Solo, gets the shot, backs off, doesn't over-aggress, doesn't over-peek, and knows that there's probably a follow-up coming. They find another one, even though the Blade Storm comes out there from Flips, they're able to avoid any of those headshots from the Blades, and they survive. And then they start throwing utility into the backside. Asterisk just gets completely pinned. He gets fault lined, he gets flashed, everything to keep him in place for that push to not give the opportunity there for Boom ถ้าทำไว้ to นี่ไม่เล่นนี่ผ counter มบอก the ว่า C push. นั่นแหละ It's just ผม so ก็ว่า well ทำไว้แล้ว executed ไม่เล่ here น by New. Of course, just hitting ส great ภาพแล้ว shots is where it all ไม่ starts. ทำเล่นฟรีครับ Really solid looking here. We said a New Turn is allowed. ใช่ Tries ว่า to ถ้า get ลุงเพช that รเล่น kill บ้านก็ in. รวยเกิน Not ใน be วันนั้น aware of Flips' position, hiding out ไป behind ช the นนะ stack. ไม่ได้รวยขนาดนั้น Quite a bit of damage, just gonna eat that. Allow pushes out, manages to find a second kill as Blaze King and Frostbind both go down. 3. And as he pushes, flips just over the top of the smoke. He was trying to get that peek off. He will get punished for it. ถ้าเกิดนี่ Three คือ kills here for Allow, just trying to speed run his way ว่า back อาวุ into ธเวท another เนี่ย Blade ว่า Storm. น่าจะได้อาวุธเวทแล้วล่ะ Yeah, and it's the full rotate over to C, and it is what it is. I mean, again, it's an eco Oh, round God, here, yeah. not even able to go Hello, what the into fuck? the Sheriff eco for them. Perry finds Eeyore, one สี left น้ำเงิน for Boom. โอ้โห And เขียว going เขียว back to the previous round before this one, another thing you have to be really cautious of with New Turn is their sheriffs. I mean, they have some of the best sheriffs in Korea. They are absolutely devastating with that gun. They've said it in some of their videos that they warm up with the sheriffs in the shooting range. They try to get 20 plus kills in the shooting range on hard mode with the sheriffs before they start playing. So ถ้ามันจะเกลือ it's ขนา something ด they นี้นะ practice, something they're very disciplined with, something they're very good at. And
And allow, well, while Perry might have denied away the opportunities of potentially getting an ace, he will still collect 4 kills, and that's back-to-back flawlesses, and yet again, getting deja vu, paper thin, because while it might not have been happening on Haven over at Iceland, there was Return, you know, racking up the flawless rounds. When they get moving, once they finally oil up the machine a bit, they will just consistently start tearing teams apart, and that's a scary prospect for Boom. They need to shut this down very quickly, or things get out of hand. Yeah, I mean, it just shows the veteran presence of Solo and Perry. You know, the old school tac shooter players. Whoa, okay, well, Allow thought about getting aggressive. Flip sider, go, he's getting in there too. That's 2 for him. There's the find 2, but as the blinds come in, Solo will strike back. Makes it a 2-for-2 exchange. See where they want to try to take this. Frostbind trying to watch the cross, but Johnny will manage to strike him down. So just like that, we're now at a 2-2. Holy shit!ยังไม่เป็นลีเจนด์อีกเหรอ Yeah, it pushes out of the smoke. Asterisk, he can't even get a shot off. He doesn't even really connect with Allow. He's already knocked down to 33 HP. โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมมันยากไปละเลิกเสียเพชรไปเยอะเกินละเลิกคุยผมก็โง่ตั้งนานรู้ว่าทำไมมันยากไม่รู้เทียไงไม่นึกว่าไล่เป็น3 เทียแม่งรอเถอะ4-5 เทียเลย Bots it out, tries to get the destroy. Allow though, he's going to be locked down. And here comes the kill. Can't make it out. Asterisk will scoop that one up. There's a nice attempt from Allow. He thought he had just enough clearance on the lockdown to destroy it. He did not. There's still seconds to spare. So boom, they will stop the momentum. They will stay within touching distance. Dude, absolute 5-head play calling from Asterisk here to set the Cosmic Divide up in a spot where you can see the lockdown. เพราะว่าใครที่คนในกลุ่มที่เมื่อกี้อธิบายว่าใครเพชรไม่หนาพออย่ากดนะครับทำ Legendary เนี่ยยากมาก You know, gets a little bit, you know, over aggressive, and that opens the space there for Boom to win that round. That was so good. จะร้องให้ Phenomenally played. Hoping that we can see a little bit more plays like that. Show us the synergy, show us the teamwork. We try to overcome this obstacle. Take this into a 3rd and final map in the set. Yanni's going to be scouting out through shorts, through sewer, whichever you prefer. Blazer just going to be destroyed as Perry got himself moved up pretty darn close. Off your feet! Thunder going to come crashing in. Does manage to get the hit onto the Jets. Flip's just trying to pull out of there. Looks like he will manage to make it out to safety. Now he's rotating up into heaven alongside Blaze. 2 going to be tucked away in hell. Perry in the corner. We set up a little bit of a one-way smoke there. Now this is going to be rather tough now for Boom. You know, Asterisk still hanging over by B. I think this might be a full retreat. Yeah, there's just no point in trying. With the Killjoy lockdown there, I think there might be time to save guns. I don't know about this. Moving back in, the spray's starting to come out. They at least want to make sure that they have some sites that potentially try to find exits, but with Blaze pulling out of heaven, that is going to be the abandon on the retake. So, even though they're only a man down, that is just going to be the end of the round here. So Newturn will again stretch up a 2-round lead. All things considered, Achilleos, for Boom, that's not too bad of a round. Honestly, you kind of weathered 2 big-time ultimates there with the lockdown and the rolling thunder. You only lost 1 player. You get to keep your guns. Maintain your economy. Yeah, I don't think that's bad at all. เฮ้ยจบดีไปดูแข่งดีกว่าเนี่ย As you know, as bad as losing a round, like that's like the least bad you could lose a round, right? Like yeah. I mean, you can see here now it still keeps them in this position where they cannot afford to lose this round. That's the thing. It doesn't benefit. They don't gain any benefits, but there's not too many additional negatives. But if they lose out here, we'll be able to get another bye. But then from there, that's where things start getting a little bit dicier for them. Frostbind only going to have the sheriff behind him for now. Blaze King gets a very early pick on Allow. พลังเวทมันโคตรแรงเลย I like this aggression from Boom. They're doing such a good job controlling space. Random damage ตั้ง900เนี่ย He just wrecked him over at C. Oh, that's over at C. Jeez. Oh wait, or was this out of the garage door? It looks like ดาบเวทพลังเวทโคตรแรง back into the side. I thought maybe he had pushed out C. ไม่รู้มันแรงดูค้างไหมแต่ตอนนี้ผมโซโล่คือโซโล่ไวมากเลยทุกคน Very nice shot. ปกติโซโล่ไม่ไหวนะเนี่ย I don't think he heard it. เวลาอะไรต้อง60 วิคิดดูตี1 นาทีอะ I don't think either of them knows. ผลจากการพยายามอัปเกรดเป็นผล
line as he's trying to recover. Does get taken down by Hyunny. Pushes into the backside, finds Blaze King, and just like that, the advantage is back in the hands of Newton. The Seeker's moving out, but they know very well where everybody is at. And they find a third kill as the Seeker's just leading Frostmind forward. เล่นลองก็ตายแล้วทั้งนั้น We'll see if we can get anything done here. Goes for the peek, doesn't see anything. Two going to be tucked away inside of the cubby. Gravity well, pulling on him just a bit. Gets that dink. Just now down to 2 HP. Frostmind probably wishing that he played something that had a grenade. Wants to try to go for that push, but Blind will stop him up. Just drawing out even more time. Blind not going to connect. Gets a headshot onto Perry. Had he maybe been able to get suggested and then transfer spray onto Hyunny. Maybe could have made it happen, or vice versa, but either way, he will go down. Hyunny will find 4 kills in the round, and Newturn now move up 6-3. Well, geez, that was really darn close there for Frostmind. He almost pulled off the impossible in that 1v3. จาก 40,000 เพชร เหลือ 22,000 จะร้องไห้ Just a really nice attempt. Not much you can do in that situation. Again, even though Solo gets picked off after that lurk through the garage window, you know, he doesn't get spotted by Eeyore. He does get taken down by Blaze, but that opens up just enough space and time for them to take the rest of that site because Blaze is focused back on that alley side. Yeah. Well, we do have a tactical timeout here from Newturn. Coach coming in saying like, okay guys, we got a solid lead. เก็บไว้ตอนใช้ตอนท้ายไม่ได้หรอ Let's try to close out this half very strongly. Maybe they can avoid the 9-3 curse. I don't really know. It hasn't been affecting the green teams too much, neither for their benefit nor their demise. So I think they're probably just going to look to full send this and have a dominant half. But it's also a good opportunity for Boom to try to step back, collect themselves, and say, okay, here's what's going wrong. Here's how we correct it. And see if they can regain control of this a bit. They absolutely could still make this, you know, a 7-5, maybe even a 6-6 if they can have a strong I can just imagine Newturn's coach going to Solo. Now look, if it's 8-3 in the last round, you know, don't worry too much if you throw it. We just want to avoid that 9-3 curse. No way in heck that's going to happen. Now, an interesting buy here for Solo. He's got that operator in hand. I mean, again, typically you're seeing a Lau or Hyunny with it, but kind of showing some different looks to us today is Newturn, and he's going to find the opening kill. Wow. We're trying to lurk out of garage. Lau now finds Frostmind as well. And granted, this is going to be เล่นไม่เป็น bit of a save round. ลาปีลาซูรี่ Spectre from Asterisk, but I don't know if they're going to be able to hold on to these weapons. Nebula pushes out of it. He's going to be good for one. Goes on a bit of an escape there with the dismiss. A little bit of a debate with the updraft, trying to make him think that he's up on top of the box. He goes for that check. ลูกนี้เดี๋ยวเอาตัวเวทเล่นทุกครั้งเลยแม่งโคตรแรงแต่มันเก็บปฏินานนะปฏิมันจะเก็บได้Just not respecting that potential position. Asterisk finds a kill, finds a very nice weapon upgrade. Now can they find this retake of the C site? Rotations coming through the A link as Blaze makes his way through B. Asterisk leading the charge. Spot anybody, but everybody from Newturn is playing so far split. I mean, look at Lau right now. He's going to go recover the operator. I think that is exactly what he's looking for. And with Perry there, as you know, he's already got the star down. He should be able to gravity well. Well, Hyunny, he can just go for the guiding light here, and nobody. One enemy remaining. And there's Perry, comes right in off the back of it. Ooh, Asterisk does get him though. It gets that kill, but he doesn't have the time, unfortunately, to defuse the spikes. It's still going to be a round of victory going over to the Newturn. Operator is picked up by a Lau. จะสู้ไอ้ตัวนี้ตายไปเนี่ย Stay safe. So just 2 more rounds to go in this half. Boom. 7-5. Be fairly respectable. Should have quite a bit of money now in their pockets to get a full buy going through, or at least darn close to a full buy. See what they can do with it. I mean, this is just that timeout paying off for Newturn, putting that operator into the hands of Solo to catch that lurk out of garage. You know, they've sensed that Boom was thinking about doing it again since they had a successful pick out of that garage door a few rounds ago, and they were ready for it this time with the operator. Still going to be in Solo's hands, so even though Lau picked it up, he is going to be transferring it back over to the shot caller for Newturn. This time around, no aggressive pushes out of A long for Boom, trying to show a different look here to Newturn. Oh, Blaze. Right here from the window is trying to look for the headshot. He'll get Solo. Oh, beautifully timed. Knew that he had a small little window of opportunity.
to strike before the turret activated and revealed his position. ตีได้ครึ่งหลอดใน Takes ส full เตจ advantage 20 of it. ทุกคน That is exactly the kind of play that สุดยอด Boom มาก needs to get back into the driver's seat. That was so smart. I mean, just again, you see this all the time. If you can get underneath that window, you're pretty much guaranteed at least one kill. There's great wallbang potential through there. And that time he's just completely catches Solo sleeping. I assume Solo was peeking towards the top of B or something like that, and instead he's gonna get taken down. อุ้ยเลื่อนรถจัดเลยทุกคน Nobody's โซโล่ hands กับ just ผ่าน yet there. It's still on the ground. So อุ้ย I think โซโล่ right กับผ่าน now เนี่ยทุกคน Newturn's just kind of searching out information, trying to see what's open. They've been hitting C pretty effectively, round over round. Let's see if that's going to be the call here again. There are a couple members of Boom awaiting, and that smoke might kind of open things up here, though. Flips, he's got that operator himself. And a แท็ก blade ดาเมจ storm ตัด behind นี้ him. เท่าไหร่ทุกคน Lines come out. Blaze King going to be forced to pull away. มาแล้วแท็กดาเมจเดี๋ยวเขาไปทำครับ Cosmic Divide goes เพชรเรา down จง clear. เจริญ Push เพชร comes in, จง Blazing เจริ able to ญ get on top of him. Manages to find one, takes it to Smith. Frostbind finds the other as Hyunny goes down. Wild sprayเรา out ได้เท่าไหร่ the Nebula. Suddenly it's just 2 members remaining. 475 Aftershock, but they see the push coming in. Please Shut don't down on roll Blaze there. King. Aftershock goes out, but Flipster shuts down Suggest. Fuse coming in. That will be the closeout on the round. Boom looking to bounce back, saying no, no, no. We will not have this be a 9-3. It's huge, and การ now มินิ they อัป can เดตฟรีวอเด you know, ส rest a little bit easier, maybe get this to a 7-5 here to close out the half. And Last that round opening in the pick by half. Blaze is so smart. It makes everything much more difficult for Newturn in terms of knowing where players are. Everybody's playing back on Boom. They're not, you know, Newturn's not able to get that early round information to try to capitalize off of it. They're forced to go to B, which is typically not a site that Newturn is real keen to go towards on their attacker side on Haven. Puts him in a bad situation. And Blaze's timing off that Cosmic Divide to come around, get that dismiss, keep himself alive, give up Frostmind the opportunity to come and get another kill. So smart, so heads up. Flips now looking over towards C Long. There's a couple members here. doing it. Perry's not even looking in that direction. He's trying to set up stars, and Blaze King again at the start of the round finds massive value. Comes up with 2 kills this time around. Allow, however, out onto the site. And behind, managed to find Flip's jitter. Blaze King is going to have to be tucked away on that right side for now. Spike's been moved up in the hands of Solo. ไม่ไหวอะ Go for the plant. Knives เย็ด gonna การ์ด work. ไป Blaze 2 King กับ goes เอช down 2 more. อาจจะไหวก็ได้นะเนี่ยครั้งนี้อาจจะเป็น Solo strikes him down, but now finds himself in a 1v2 scenario. Needs to come out on top, but lurking out from mid through window is Eeyore, and he's going to be ready for the crossfire, I think. Or no, he's actually going to let Solo run past. Oh, he could have gotten Solo dead to rights. Doesn't matter. Lock Still just wall, gonna miss come. one in the back of his head. If he missed that shot and it cost him his life, he was going to be regretting that trigger discipline for a very ต่อ long 5 ครับ time. But ยังดีนะฮะ they ที่ do บู get สปอร์ต it ยัง done. กลับมาได้ครับ ดูไทยดีว่ะ โอ้จะไปล้วงเขาแต่ว่าโดนเขาล้วงครับแบบนี้5-7ครับไม่รู้ว่าส่งผลต่อดูเทิร์นมากน้อยแค่ไหนครับกับเกมรับแต่สำคัญที่ปืนพกครับมันเดินก็ต้องมาก่อนนะครับ เทเลพอร์ตเฟลคืออะไร เลย ครั คื บ อเขาได้ ทุก เปรีย ค บ น นะฮะไม่งั้นผมว่า2 ราวไม่ค่อยพอครับเพราะว่าถ้าอย่างเสียปืนพกนี้ก็แทบจะรีเซ็ตกันแล้วนะครับ ดาดีดานี่ดา เอาละครับเดี๋ยวดูว่าปืนพกจะทำได้ไหมครับบูมสปอร์ตนะฮะถ้ายังทำได้แล้วก็มีโอกาสที่เกมนี้จะสนุกยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะฮะในการตามตีเสมอกลับมานะครับ ครับผมเดี๋ยวรู้ฮะผมบอกเลยเดี๋ยวรู้แล้วฟอนไลน์มาไวๆแล้วฟิลไรเดอร์เดินมงมาอย่างนี้ซะดื้อๆเลยแล้วเขาสแต็ก3มาดูฮะโอ้โหแคมปิ้งกันเลยทีเดียวครับเอเชียสเดินมาเจอเป็นแบบแฟมิลี่ฮะแล้วส่วนเข้าบีไซด์มาก็จริงแต่ว่าอียอครับดูฮะหาใครไม่เจออุ้ยแล้วทามมิ่งเมื่อกี้เห็นปลายปืนนะจังหวะหลบไปของโซโลแล้วก็ค่อยๆชิปตามปัตยอนที่ไปเก็บฟอสบายแล้วถ้าอียอตายตรงนี้น่าจะวิกฤตได้วางก็จริงแต่ว่าตัวเลสเหลือน้อยนิดแล้วหัน ไม่ก ข้า ระโดด ง วะ โอ้โหเอาหน้าไปมอบให้เลยอัตลิกโดนพยอนนี่ครับเรียบร้อยฮะ5 ราว5 คิวตรงนี้ไม่เสียใครเลยครับดูเทิร์นขอไปฮะ ใช่ครับ เสียใจ แล้วเป็นเหมือนกับตอนในแมปแรกเลยนะฮะที่เขาได้ปืนพกในครึ่งเวลาหลังมาด้วยครับเป็น flawless เลยนะครับ8-5มีโอกาสที่จะสตาร์ทแล้วก็ไปได้ต่อด้วยครับแบบนี้นะฮะยังคงเป็นคู่นี้อยู่นะเพราะว่าอลาวกับยอนนี่ก็คือยังเป็นเขาเรียกว่าตัวแบกอยู่นะฮะยังเป็นท็อปแฟลกอยู่นะครับ ใช่ครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะก็อย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนครับนี่คู่ที่3ท่านผู้ชมเลยครับ
การข่าวของเรานะครับวันนี้มี4คู่นะยกคู่อุบิเหตุเมื่อวานเนี่ยของฟูลเซนกับรีเจ็คมาเป็นคู่แรกแล้วนี่คู่ที่3นะครับตามตารางสเกดูเนี่ย5 โมงเริ่มนะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่เล่นกันตึงแล้วเกินเต็ม VE Sport ไปนะครับแล้วโอกาสที่จะเกิดแบบ3คู่3เนี่ยไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้อีกคู่นึงก็รออยู่กันสำหรับเปเปอร์เล็กกับ Global Esport ครับแล้วก็เฟิร์สคิวเกิดขึ้นเป็นเฮดช็อตมาแชลใส่หัวไปครับของเอาราวเก็บฟิปไซเดอร์ก่อนอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหแล้วทามมิ่งครับถอนสโคปซ้ายแต่ว่ายังทันกลายเป็นทามมิ่งที่ดีและอยากจะลองของต่อแหมอลาวฮะแต่ว่าทางฝั่งของ Frostmine ก็ถอยกลับมาก่อนนะฮะส่งแอสตาเข้าไปลุยแล้วมาตรงนี้ Blast King ครับสวยๆช็อตนี้เอาทุกอย่างแล้วมุมนี้ก็เอาเหมือนกันมาแล้วเชลิฟทำงานครับโอ้จะเจ็บปวดๆหน่อยนะครับแต่ว่ายังได้อยู่ก็ยังไหวนะครับบุยฟองผมยังไหวสเปกเตอร์2 กระบอกครับแกไปรูทมานะครับบาดคิงครับหลังซ้ายเป้าวางถูกแล้วแต่ทามมิ่งได้หรือเปล่าอุ้ยแล้วโดดเขาดูฮะยิงแผลบเข้ามาก่อนครับเหลือ21แล้วเทอร์เลตสกิดไปอีกตรงนี้เจ็บหนักแล้วซ้อนลายตรงนี้เรียบร้อยครับขอแค่โกดพอโซโลซ้อนยิงหัวแล้วก็เก็บตัวสุดท้ายไปด้วยครับ9-5ครับแนะนำว่า เพลินกำลังจะ นารูโตะโกคูจีนอตอีกแค่ต้องมานั่งทำปืนอีก10 11 12ฮะ3 ราวเท่านั้นใช่ครับแล้วขึ้นปืนเข้ามานะฮะสำหรับโซโลครับที่ขึ้นเป็นแฟนทอมมาแล้วนะฮะอลาวซักเกสนะฮะให้เป็นมาแชลอุ้ยแล้วไม่ไหวให้มาแชลเป็นของฮยอนนี่แทนและขึ้นตัวเองขึ้นเป็นแวนดอลนะฮะสำหรับซักเกสครับห้ามเสียเด็ดขาดนะฮะสำหรับบูมอีสปอร์ตฮะในราวนี้ครับถ้าเสียเข้ามาแน่นอนและเสียไม่รู้แต่ว่าเขาดันหน้ากระลาดมาแล้วฮะตอนนี้ครับสำหรับทั้งคู่เลยใช่ครับโอ้โหจะดูว่าจะส่งนูเทิร์นขึ้นแทนหรือเปล่าเลยครับฤดูกาลเดินแบบเดียวกับบาร์คิงครับมอบเลยฮะแบบนี้เดินมาอัลลาวครับเหลี่ยมแกดีกว่าครับแล้วซักเกตรอซ้อนอยู่แล้วไม่ตายง่ายๆเขาอัลลาวแต่ซักเกตเก็บ2อีกด้วยครับโอ้โห4 คนตรงนี้ของบูสปอร์ตมาไม่ไหวบอกไหวครับผมสำหรับบอมไซส์4ฮะโอ้โหเสียดายฮะคือถ้าเขาเรียกว่าถ้าเปิดตั้งแต่ตัวอลาวเนี่ยข้างกล่องเขียวได้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นอีกภาพหนึ่งเลยแต่กลายเป็นว่าไปโดนเบรกครับแล้วจังหวะเนี่ยมันยิงตรงนั้นแล้วเพื่อนมันไหลเข้าบอมไม่ได้แล้วมันโดนดูดของสกิลของแอตตาอีกครับเมื่อกี้ครับผมอย่างที่บอกฮะเรียบอาวุธนะเมื่อกี้โอ้เดินมาแถวตอนเลี้ยง1อะไม่มีแตกแถวแล้วคุณโจ๊กแล้วเมื่อกี้นะจริงฮะเข้ามาทีละคนเลยแบบว่าเป๊ะเลยหัวเลี้ยงหัวเลยครับเมื่อกี้ผมบอกเลยลายผมนี่คือใช้แบบโซโล่ดีกว่า3 ชุดได้อะยิงชุด1ยิงชุด2เอาปืนพกยิงเทลไวหลบซ้ายมาแล้วพีกออกไปยิงอีกรอบหนึ่งอีกโอ้โหนูเทิร์นเล่นอย่างนี้ก็บอกเลยนะฮะบูมเล่นอย่างนี้นูเทิร์นยิ้มนะฮะยิ้มแฉ่งแล้วตอนนี้นะฮะนั่งหลับรอไปบินเนอร์แบ็กเก็ตต่อหรือเปล่าครับอีกแค่3 ราวเท่านั้นครับพวกเขาโดนเห็นตำแหน่งมาก็จริงนะฮะโอ้แต่ว่าฝืนๆมาต้องถอยกลับมาก่อนเลยครับฟริสไนเดอร์แบล็สกิ้งรู้สึกดูเหมือนจะแบบว่าอึดอัดนิดนึงนะฮะตอนนี้อุ๊ยแล้วเห็นตำแหน่งครับน่าจะแจ้งเพื่อนแล้วฮะแจ้งเพื่อนแน่นอนว่าฝั่งนี้มาแล้วสุดท้ายวางเป้าอย่างดีฮะเก็บอียอไปสเกสครับและสเกสเห็นตำแหน่งเชลิฟมาแล้วแบล็สกิ้งครับโดนเทรลเบเซอร์ฮะใช่ครับแล้วดูฟิไซเดอร์เฮดช็อตมาโซโลครับแล้วด้านหน้าครับเพอร์รี่ยังไงเฮดช็อตมาตรงนี้สวนเฮดคืนเหมือนกันบาร์คิงฮะแล้วโอ้โหหง่ายเงือบฮะหันมาสบตาฮะแวบเดียวเท่านั้นแหละนะครับผม30 seconds left โอ้โหแล้วเวลาครับ2 คนที่เหลืออยู่ฟลิปสไนเดอร์ครับกับพยอนนี่นิ่งๆแบบนี้ระวังเข้าทางสั้นแล้วมีคนเดินเช็คมาแบบนี้หัวขาดชาตาขาดแน่นอนแล้วเป็นฟลิปสไนเดอร์ครับนี่ฮะทิ้งปืนไว้ให้พร้อมกับไปเก็บปืนก่อนเอาเลยครับแบบนี้ยังมีโอกาสได้สู้อยู่นะฮะยังชนะได้ครับแอสเซอริสครับแล้วอาลาวดูครับมุมนี้ด้านซ้ายครับด้านซ้ายมาอาลาวแล้ววางเป้ามาเฉียบเลยครับโอ้โหยังได้ครับฟอลโล่ตาไปสโมกออกซ้ายมา
โอ้โหกำลังจะสตาร์ทเครื่องเลยนะแต่ว่าฟลิปสไนเดอร์ได้แค่ตัวแรกครับแต่ว่าตัว2เป็นเพริครับที่เก็บฟลิปสไนเดอร์ไปไม่มีปัญหานะฮะสำหรับนูเทิร์นนะตอนนี้ครับยิ่งเล่นยิ่งเข้าข้อมากๆนะฮะ11-5ฮะท่านผู้ชมมานูเทิร์นครับใช่ฮะหัวรัวๆมาครับผมสำหรับทางฝั่งของนูเทิร์นครับจะขึ้นแท่นเอานะสถานการณ์แบบนี้ทำเป็นเล่นไปครับบูสปอร์ตต้องพิจารณาแล้วเลยครับถ้าไม่ทำเอาก็ผมบอกเลยว่าโอกาสเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับในการแข่งขันของพวกเขานะครับบูมอาจจะต้องลงไปสายล่างหรือเปล่านะครับโอ้โหแต่ว่ามาเจอในจังหวะที่เขาเข้าข้อพอดีแล้วมาเข้าข้อในช่วงแบบตอนหลังๆของท้ายเกมแรกนะฮะแล้วก็จนถึงตอนนี้เลยครับนูเชิญอุ้ยเอาเลยฮะเห็นตำแหน่งครับแล้วเป็นอลาวที่ไปเก็บฟรอสต์ไมล์มาได้ครับอัพดาบขึ้นมาแล้วก็เล็งต่อดูความพิ้วนะฮะของอลาวครับใช่ครับโอ้ยิงเล่นตอนนี้ต้องบอกเลยว่าฟอร์มไม่เดินเลยฮะเครื่องไม่ร้อนเท่าไหร่ครับบูมฮะแผ่วๆหน่อยแล้วโซโลฮะอลาวปัดมามุมนี้โอเปอเรเตอร์ครับผมบอกเลยว่าทำการแน่ๆแล้วครับใกล้เข้าชัยชนะทุกทีครับโอเปอเรเตอร์ยิ่งมีส่วนสำคัญครับในการตั้งรับฮาเว่นนี้ครับโอ้และอันตี้แฟตอยู่หันอันตี้แฟตอยู่หันอันตี้แฟตอยู่แล้วฟลิปหุ้ยโอ้โหก็เอาเฮ้ยอย่างกันเอาคืนเหมือนกันนะฮะแล้วช็อตเดียวดูครับฟลิปสไนเดอร์ครับหายหมดแผงเหมือนกันนะฮะสำหรับทางฝั่งของนูเชิญครับไม่ควรอย่างยิ่งฮะช็อตเมื่อกี้ครับผมโอ้เสียหายเสียหายเยอะครับแล้วโซโลคนเดียวครับต้องผูกชะตาเอาไว้ครับราวนี้ต้องยอมปล่อยให้กับบูบายครับท่านผู้ชมครับยังขึ้นแตะแบตพอยต์ไม่ได้ครับแต่ว่าพวกเขาก็ซื้อได้สบายๆครับได้มาหลายราวติดร้านกีครับเก็บโอเปอเรเตอร์ไปพร้อมกับปิดสุดท้ายไปครับโซโลตาย6-11ครับครึ่งทางครับจากตอนแรกที่ตาวอยู่แค่นิดเดียวครับตอนนี้แต่ถามว่าบูทำได้ผมว่ามีสิทธิ์อยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวดูว่าการได้ผลล็อกราวแรกนี้มาฮะจะต่อเนื่องได้หรือเปล่าครับอุ้ยจะซื้อได้แค่ราวเดียวอ่ะคุณโจ๊กไม่ได้เยอะมากครับใช่ครับหมดราวนี้ไปก็น่าจะขยับในเรื่องของราวกลับมาได้นะฮะบูมสปอร์ตถ้าชนะในราวนี้นะครับถ้าชนะราวนี้พวกเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะตามดูเทิร์นได้ทันอยู่โอ้โหแต่ว่าของจริงดูฮะโอ้โห สโมก2 ลูกทั้งไปทั้งกลับอ่ะท่านผู้ชมฮะอลาวฮะครับผมเหมือนแบบว่าไปแวะชิมลามาก่อนถ้าไม่ได้ปุ๊บก็สโมกกลับเลยแบบไวๆนี่ฮะใช่ครับนี่ครับโอ้โหดูสเต็ปแกฮะอุ้ยโอ้โหแล้วโดนนะเมื่อกี้ฮะเล่มหนึ่งฮะแต่ว่าไม่ได้เข้าหัวหรือเปล่าครับแล้วสะบัดยากครับมันเหนือหัวไปไกลครับโอเปอเรเตอร์ของไซเดอร์ย่อบราดคิงฮะ50 วิครับดูเทิร์นฮะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันครับราวนี้อย่างตัวเท่าเสมอกันแล้วโอ้โหเดินมาติดเต็มฮะเฮ้ยของมันทำงานนะเมื่อกี้ฮะคิวจอยทำไมเขาชอบเล่นช้าอย่างนี้เนี่ยแล้วเทเบเซอร์มาเช็คก่อนยิงทิ้งไปอียอแบบนี้เปิดตำแหน่งแล้วดิเมอัตรามาโอ้แล้วทำมิ่งดีโอ้จังหวะเดินกำลังจะปล่อยซีเกอร์ครับแล้วมาร์คิงเอ้าทำไมเดินออกซะโดนกาวิตี้เวลดึงไว้หรือเปล่าฮะใช่ฮะโดนกาวิตี้ไว้อุ้ยโอ้โหอยู่ดีๆจะออกมาก็ออกมาเลยได้ปืนม่วงแล้วงงเฉยนะฮะแล้วเพื่อนในบอลเมื่อกี้ก็ตายฮะล่วงไปด้วยก็โซโลครับเอาแล้ว2 คนซักเกอร์เพอร์รี่บอกลางไม่ดีครับแบบนี้ถอยดีกว่านะครับไปที่มีจะเสียกับเสียนะครับรอตัดปืนครับตามสูตรครับผมนูเทิร์นโอ้มาอีกหนึ่งฮะลาวนี้จีนอนลูกรักกูต้องยอมนะฮะแบบนี้ครับกลับมาแล้วเหมือนกันบูวิสปอร์ตแต่นูเทิร์นก็เขาเรียกว่ายังมีแกลบนะฮะหรือว่าวินให้เสียได้อีกเยอะครับถ้ายิ่งเซฟปืนก็ยังมีโอกาสในราวหน้าที่จะซื้อของให้กับเพื่อนได้นะฮะใช่ครับตาเหินหนึ่งครับโอ้เริ่มตึงอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนูเทิร์นนะแม่จะปิดก็ไม่ได้ครับแบบนี้12ไม่มาเนี่ยผมบอกเลยว่า11มันน่ากลัวซะเหลือเกิน
จะปิดลงหรือเปล่านะครับผมแล้วเงินไม่น่าเพียงพอน่าจะต้องเซฟไปก่อนครับเป็นเขาเรียกว่าปิดมาเป็นเชลิฟอย่างเดียวนะครับเพราะว่าโซโลเขามีอัลติเมทอยู่น่าจะเก็บไปใช้ในวินที่พวกเขาในฟูลบายนะฮะใช่ครับมันจะเสียวๆหน่อยแล้วตอนนี้ครับผมสถานการณ์ของนูเทิร์นจบไม่ลงแล้วราวนี้ฮะเหงาหงอยอีกรอบนึงฮะอย่าบอกนะว่าจะมีพิธีหารของอาลาวอีกแล้วหรือเปล่าก็เชอรีฟดันมาไกลแล้วเกินแต่ว่าดันไปเจอเทอร์เลตก่อนแต่เทอร์เลตก็ทำอะไรเขาไม่ได้ครับเพราะว่าเขาแม่นฮะท่านผู้ชมโอ้เดินมาอย่างนี้เลยแล้วก็ล็อกดาวน์ของอียอมไม่ได้ใช้ครับฟริสไนเดอร์อุ้ยโอ้โหแต่ว่าแรงแค้นตรงนี้มันยังมีฮะแรงแค้นในการสะบัดนะฮะแล้วดูฟริสไนเดอร์ครับจะมีคนเดินไหมมีคนเดินไหมแล้วเดินมาให้กระสุนเต็มเหม่งแล้วดูว่าตรงกลางช่วยกันคอนโทรลอยู่ซ้ายมาตรงนี้แล้วเขาเทรดอย่างสวยฮะการวางเป้าแต่ละช็อตเหลือแค่ตัวจริงเลยฮะอย่างแบล็กคิงครับอะไรวะหน้าเดือดเกินนะฮะเมื่อกี้จังหวะต่อเนื่องก็ดูเกินครับโอ้วิกฤตเฉยฮะบาสคิงงงฮะไหนเราได้เปรียบไงเพื่อนไหนเราได้เปรียบไงเพื่อนเราพอซ้ายพอขวาครับยากครับแบบนี้ต้องยอมจำนนให้กับดูเทิร์นครับขึ้นแมตช์พอยต์ต้องการครับสำหรับในการปิดเกมแล้วผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในสายวินเนอร์หรือ upper bracket ท่านผู้ชมเลยครับ13ถ้าพวกเขาทำได้จะไปเจอกับฟูลเซนครับเอาละฮะโอเปอเรเตอร์ของฟริสไนเดอร์แล้วก็อันติเมทของ3คนนะอียอฟรอสไมล์แล้วก็แบล็กคิงครับโอ้โหแต่ว่าในการรีเทคหรือว่าอันติเมทเนี่ยครบเหมือนกันซักเกสครับแล้วก็โซโลฮะอัลลาวใครจะเร็วกว่าก็ต้องเป็นคนนี้แน่นอนอัลลาวครับโอ้โหแล้วสเต็ปขาพี่แกขยับเหมือนรู้ครับว่าจังหวะมันจะพอดีแบบนี้นะครับแล้วอัลลาวเดินมาแง้มรอไว้เลยคนที่โดนจะเป็นตัว2หรือแบบฟอสบายแต่ว่าเบรกไว้ก่อนโชคดีที่ยังไม่ก้าวขาออกไปครับเมื่อกี้กาลาครับยังโฮไว้ก่อนครับ2คนก็บาสคิงแง้มมาอันนี้หันข้างซะด้วยแล้วเพอร์ลี่เอาแล้วรออยู่ไม่มีอยู่จริงก็ได้เปรียบไม่มีฮะแล้วเพอร์ลี่เดินออนไฟล์2หัวยัดหน้าใส่เข้าไปที่การลาดนะเก็บคนเดียวเลยเมาไปเฟอร์รารี่พีคจัดฮะท่านผู้ชมเมื่อกี้และอัลลาวสะบัดซ้ายมาไม่โดนอัลลาวยังไงครับเปลี่ยนสโคปก่อนหันมาเลนซ้ายแทนและอียอครับไปเฮดช็อตตัดนี้มาได้ครับ3-2และวางล็อกดาวน์จะไปขวาไม่ได้น่าจะโดนล็อกอยู่ฮะตำแหน่งครับน่าจะต้องกลับทางนี้แทนฮะโอ้โหว่ายากแล้วนะครับสถานการณ์ครับนี่อียอไม่เจอครับแล้ววางนาโนสวอมที่ไว้2ลูกเลยฮะลูกเดียวมันไม่พอฮะแล้วมันมีเทอร์เลตอ่ะโอ้โหแล้วชัดเจนเปิดนาโนสวอมแต่ว่าอยู่หลัง3คนตรงนี้ถ้าเขาเคลียร์แอสเซอริสไวและนี่ไงเขาเคลียร์ไวฮะท่านผู้ชมและอียอโอ้โหโดดเข้ามาตรงนี้อัลลาวฮะเรียบร้อยเฮดช็อตไปปิดเกม2-0ไปแบบสวยๆฮะดูเทิร์นครับโอ้ไม่รอดพออัลลาวฮะสำหรับทางเราดูเทิร์นนะ13-7ครับส่งบูอีสปอร์ตท่านผู้ชมครับตกไปอยู่สายโลเวอร์ครับตอนนี้สำหรับทีมตัวแทนจากเกาหลีใต้ครับโอ้เอาแล้วผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วได้คู่ต่อสู้แล้ว1ทีม1คู่นะครับสำหรับใน Upper Bracket Semi-Final บูสปอร์ตกับฟูลเซตจากประเทศไทยของเราจะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้ฮะในช่วงเวลาแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าช่วงเย็นๆพรุ่งนี้น่าจะเดือดจัดนะครับโอ้บอกเลยว่ามีลั่นๆกันแน่นอนแล้วมันลั่นกันวันนี้ด้วยนะฮะดูฟอร์มการเล่นของดูเทิร์นนะท่านผู้ชมฮะนี่แหละฮะคือฟอร์มการเล่นของเกาหลีนะฮะที่เขาเรียกว่าโหยหากันพอสมควรในการเล่นแบบนี้นะฮะในเรื่องของสกิลการยิงความโลดโผนสกิลเพย์ที่แบบว่าสุดๆเลยนะฮะอย่างอาราเมื่อสักครู่นี้นะฮะรวมถึงคนอื่นๆด้วยนี่ฮะใช่ครับกลับมาแล้วนะครับแต่ว่าถูกต้องเดี๋ยวดูฟูลเซตพวกนี้งานไหนก็ลำบากนะอย่างที่บอกครับต่อให้วันนี้ดูเทิร์นจะแพ้จะเป็นบูเข้ามาก็น่ากลัวอยู่ดีเพราะว่าบูชนะดูเทิร์นก็ไม่ธรรมดานะครับแต่พอไปดูเทิร์นเข้ามาเพราะนั้นวันนี้ยังมีเวลาเตรียมตัวครับต้องทำกันบ้านกันอย่างหนักหน่วง
เพื่อจะรับมือกับพวกเขาในวันพรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวไปรอดูกันต่ออีก1 คู่ครับซึ่งจะมีคู่ปิดท้ายอีก1 คู่ยังไม่หมดนะเป็นประเด็นกับโกลบอลสปอร์ตเนี่ยชนะดาวบอลเกมมิ่งมานะครับแล้วก็เจอเป็นประเด็นอีก1 ทีมที่บอกเป็นทีมเต็งในทัวร์นาเมนต์นี้คุณโจครับใช่ครับผมนั่นแหละครับก็ต้องรอแล้วก็ฝากติดตามกันต่อนะฮะอย่างที่ได้บอกกันไปว่ามีอีก1 คู่ถ่ายทอดสดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพวกเรา2 คนขอตัวพักเบรกสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมารับชมการแข่งขันในคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับใช่ครับWhat the fuck bro จะหลอกดาวก็ฟาดหลอกลวงทุกคน Market เมื่อกี้ไม่เห็นเจโดไลท์เลยมุมซ้ายล่างคืออะไรล่ะครับซ้ายล่างซ้ายล่างก็แชทไงเหตุขวาล่างมันเป็นสปอนเซอร์ของฟูเซนครับ9,080ครับผมก็รู้ว่าพี่อยู่ฟูเซนได้แล้วเพิ่งเข้า2-3 วันออโต้ล็อกไปแล้วพี่ต้องโชว์ยิงกับซุปเปอร์บัตแล้วล่ะดอนไซเฟอร์เจจอยเบเตอร์เดี๋ยวผมจบตอนนี้เขาย่า AFK ฟาร์มต่อนะเดี๋ยวว่าถ้าได้ลูฟี่มาผมจะรีวิวให้แล้วกันถ้าได้มานะต้องขยันเล่นเลยเกมนี้เกมเวนเนี่ยฟิลเหรอข่าอินนี้เดผมไม่อยากเล่นอินนี้ว่ะเพื่อนไอโปรแกรมที่ติดตรงขวาล่างน่าจะเป็นของ NVIDIA อ๋อมันคือ Shadow Play เอามาใช้อัดไฮไลท์ได้ครับพี่จะมาแทนพี่บัตไปครับเฮ้ยอันนั้นก็เกินไปผมเล่นเดสแมทในเพจน้อยมากครับประมาณ100 ถึง 160การ์ดจอ2080เพราะอะไรล่ะครับ
ใจคนเยอะหรือเปล่า CPU เก่าหรือเปล่าเกมนี้มากิน CPU นะถ้า CPU แรงก็ได้เฟรมเรทเยอะครับ Placing sentry. Let me go back. Okay. Placing swarm grenade. Spike down B. Reyna took this much. He's low. B Ben One enemy remaining. Plus low. 90 I have the spike. There. yeah go back Side care, casters. CPU ไอ้ก็โอ้โหแล้วผมไม่รู้แล้วว่าทางนั้นเพราะผมแรงแค่ CPU ตัวเดียว Perfect. Planted. นั่งเรือติ๊กตอกแล้วไม่ไหวละ Nice. Good. One step closer to being back in pajamas. ได้ปรับอะไรไหมครับ FPS พี่เยอะมากผมปรับโลหมดแล้วด้วยไม่รู้เหมือนกันแล้วทางนั้นเพราะนี่ก็ CPU แรงแค่ตัวเดียวการ์ดจอก็1080หลายปีแล้วด้วย พลิก Placing sentry. Placing swarm bouncer. go คือจะ บิลลิ่งก่อนมาเก็บ ก็มีจีนอนี่มันแย่กว่าเก่าอ่ะเนี่ย เฮ้ยแฟงโอ้ลี Reyna low. Reyna low. Kabi. You can see him. One enemy remaining. last one on me they going mid I think มาเก็บ Yeah, yeah. I can hold an area pretty well myself. Make sure to cover the angles I can't. พอดู setting วิดีโอใช่ไหมครับได้ดิโลหมดเลยนี่เห็นไหมบอกเลยว่าโลหมด